pierwszej grupie startowej wystąpi 7 zawodników i będą to Grzegorz Furmaniu, KZS JD Częstochowa, Dawid Chojnacki, Zamek Gołańcz, Bartosz Samp, Atleta Gdańsk, Paweł Koszałka, Budowlanie Opole, Marcin Żurawski, AKS Myślibórz, Paweł Kunc, Zawisza Bydgoszcz i Damian Wolny, Impuls Warszawa. W dniu wczorajszym startował również Andrzej Śmieszkowicz w tej kategorii, uzyskując wynik 232 kg. A skład sędziowski to pan Piotr Buczek, sędzia klasy państwowej, pan Zbigniew Ostrowski, sędzia klasy międzynarodowej i pan Aleksander Ogrodnik, również sędzia klasy międzynarodowej. Przypomnę skład jury to pan Stanisław Wyszomirski, sędzia główny dzisiejszych mistrzostw, pan Henryk Lebiedowicz, pan Zdzisław Żołopa i pan Kazimierz Olszewski. Dziękuję bardzo, zapraszam koledzy do sali rozgrzewki. Powodzenia i tylko zaliczonych podejść.